Welcome back, family members. Poila Jisu Krista laga morom salam janai di ase. Aro secondly, viewers khan, family members khan, kiman jun sai ase, sob ke bi aro bi apni khan ke bi salam, welcome back kuri loi ase. Etu nishina aji ami khan brother Yanto laga alop update loi kena apni khan ke punchai dibo koi kena ahi ase. Aji tak kiman jun para financially prayer de para alag kisim para modot di kena ahi ase. Sob ke bi aro once again thank you. Aro hope kuri ase aro bi in future bi apni khan help kuri kena enaka jai thakibo koi kena. Etu nishina apni khan sai thaka nishina, etia tai opor te tai laga condition laga kotha koise koile toh bishi critical condition ekta te ase. Tai laga brain te infection hoi jai kena, pani jama hoi jai kena, etu tani kena ola samai te, aro bi tai laga back te, neck back te, ami previous video te bi koa nishina, tai laga back te etu nerve ekta para spinal cord thoi loi kena, etu di para etu operation kura samai te, aro etu para tai laga body movement khan sob bon kuri dise. Etia bi hiliwole napare kena, ekta bi hiliwole napare, aro kotha tak bi kobo napare kena, saas toh hoile toh gola di para hi oxygen feed kuri kena enaka loi thaki ase. Moi camera person ke request kuri ase, tai kinaka fitting kuri kena ase, etu alop dikhai dibo nimite. Toh apni khan dikhi loi ase, kinaka brother toh hoile toh dukh pai kena enaka nose di para nose feeding kuri ase, aro gola di para hi enaka oxygen fitting kuri kena enaka thaki ase, aro catheter khan fitting kuri kena enaka bishi dukh para, aro apni khan dikhi ase machine alag alag enaka fitting kuri kena enaka thakia homoi te ami khan laga Naga brother enaka dukh pai te apni khan bishi modot di kena ahiase, etu karne bi bishi thanks. Hoile bi etia laga condition te aro bi saise koile toh tai khan laga bill amount aro tai khan laga etia ki hati ase, tai khan bishi dukh te ase, tera bole napare kena bi ase, aro bishi pending hoi jaise. Enaka kuri kena tai khan etia dawai kini bole tak bi tai khan alop dukh pai jai kena enaka thakia homoi te apni khan hi tai khan ke sahara dibole pare, modot kuri dibo pare koina akha biswas kuri kena apni khan logot te ahi ase. Tai khan bosti te thake nishina, yate toh hoile toh tai khan laga jaga nohoi. Aha toh hoile toh yate patient ke sai kena bohia. Etu homoi te bi kha la nimite bi problem ase. Etu toh hoile toh ami apni khan ke modot mangi, through moi la side para apni khan ke modot mangi ase. Apni khan jodi osor Faith Hospital laga osor surrounding para ase koile toh apni khan ek din laga tiffin hoile bi banai kena ahi kena ama aro bacha ke khila bole pare de koina etu bi apni khan ke koi di ase. Kunuba manu toh hoile toh ami kuntu side para tai khan ke modot dibo na, moi toh empty hand ase koi kena bi bhabna kura manu ase. Hoile bi ek din laga bhat khilai dia etu para bi bishi dangor asurit blessing ekta ahe de koina etu bi koi dia ase. To ami khan jitia etu scanner tu dhalishe, etu scanner te ami khan kunba tu scan kuria te problem ase, limit par ase, enaka bi koi thaki ase. To etu nishina etu te alop problem hoi kena ase, apni khan scan kuribole naparishe koile to account details di kena thakia, account number khan type kuri kena, IFSC code khan dhali kena etu te bank transfer nohoile bi account transfer etu te kuri dibo pare koi kena apni khan ke koi dia ase. To morom para apni khan kiman tak modot kuri kena ahi ase, ami khan laga brother opor te bhal, joldi bhal hobo nimite aro tai opor te bhal result ahibo nimite apni khan prarthana kuri di thakibi aro financially 1 taka 2 taka hoile bi manu opor te etu bishi matter kure, apni khan modot kuri dibi de koi kena etu ekta apni khan ke ami laga side phale para ami laga viewers khan ke request kuri di ase, apni khan continuously apni khan yad kuri di thakibi de koi kena etu bi apni khan ke koi di ase. Aro bishi bhag toh prayer center, church khan, etu khan te para sa manu bi bishi ase. Apni khan morom para apni khan laga personal prayer time di hoile bi ami khan laga brother Yanto ke yad kuri dibi de koina etu bi apni khan ke koi di ase. Apni khan dikhi ase yate brother Yanto laga ama bi bishi mon dukh para khara kuri kena thaki ase. Etu nishina moi brother Yanto laga ama ke bi ekta encourage kuribole mon jai thaka tohle toh enaka dukh sukh homoi te apni bishi mon dukh nokoribi, hoile bi Isor ke hi biswas kuri kena Isor para sob kuch para laga Isor ase, etu nimite Isor ke hi dhuri kena enaka la homoi te sob kuch surrender kuri kena thakibi de koina etu bi ekta apni ke encourage kuri di ase. Etu nishina ami khan aji laga update tohle toh tai laga full reports tu dibo pare na, hoile bi on the next video update apni khan ke full reports dibole ami khan koshish kuribo. Aji laga de hoile toh ami khan bank transfer aro etu khan etu nimite diktar pa ase koa nimite ami khan etu laga update loi kena apni khan logote ahishe. So please keep supporting. Apni khan notun ase koile toh like, share, comments kuri dibi apni khan, aro bi etu video toh apni khan share kuri kena bishi manu opor te punchai kena modot tohle toh punchibole dibi de koi kena etu apni khan ke ekta request kuri kena video toh yate end kuri di ase. See you on the next video. Till then, take care and bye.